Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Ein af þeim spurningum sem verður varpað fram hérna á Lísu speglar listin samfélagið? Það verður málstofa eða svona pallborðsumræður og einn af þáttakendunum verður Jón Gnarr og hann kominn til okkar. Velkomin Jón. Já, þakka þér fyrir. Speglar listin samfélagið? Það skylda hennar að gera það, já. Og hún á að reyna að gera það að einhverju marki, sko. Þó að það sé ekki kannski alfarið hennar hlutverk. En það er ein af skyldum listarinnar, finnst mér, sko. Einmitt, og nú hefur þú bakgrunn í rauninni í báðum. Þú ert listamaður og grínisti, en þú hefur líka verið hinn með borðið. Já. Þannig séð, hvernig var það fyrir þig? Sko, það var fyrir mig, sko, upplifun, og ég hef lýst í upplifunin fyrir mig var svolítið bara eins og að, sko, fara til einhverjar annarar plánetu. Það sem var bara sko, allt annað aðdráttarafl, allt önnur gildi og viðmið og allt annar siður og það var eiginlega sko, það sem ég hef komist næst í að upplifa kultúrsjokk að koma inn í stjórnmálaheiminn og það var svolítið svona sko, það er mjög mikið einmitt með sko, samskipti að gera. Hvernig við tölum saman, hvaða orð við notum og með hvert eðli samræðinanna er. Þurftir þú að svona bæla svolítið niður sko, listamanninn í þér þegar þú varst í þessum aðstæðum? Já, sko ég sko listamaðurinn er sko draumóramaður. Hann hugsar í möguleikum og táknmyndum og ég hef svo oft verið til þess að með einhverja hugmynd sem ég þurft að selja. Ég þurft að fara til sjónvarpsstöðva eða einhverja fyrirtækja jafnvel og selja hugmyndina. Og mér fannst ég bara alltaf vera í því. Mér fannst ég alltaf sko, en svo hitti maður sko annað listafólk og maður segir því lauslega frá því sem maður er að pæla. Það sé, algjör snilld, það kvikir strax. Gerum sko. þetta. Já, gerum þetta. Þetta verður alveg frábært. Og oft hefur þetta verið sko, mjög þungt í sölu, eins og þið getið ímyndað ykkur að selja gamanþáttaseríu sem fjallar um 3 kallmenn á bensínstöð að næturlagi. Þetta er þungt að selja. en ég var fullviss um þetta myndi takast, sko. En svona hátíð eins og Lísa, þar sem að svona hátíð samtalsins, bæði þá fyrir sem sagt listafólk, grínistan og pólitíkusina, að þá eiga kannski það sameiginlegt að koma saman og tala. Algjörlega, og við mættum gera svo miklu meira af þessu nákvæmlega, vegna þess að sko samtal og svona hátíðir eins og Lísa eru svo svakalega mikilvægar, vegna þess að það vantar svo mikið samtal og við Íslendingar, við þurfum svolítið mikið að æfa okkur í samtali. Við erum góð í einræðum, við erum bókstafstrúar fólk, enda erum við öll rosa góð á Facebook. Já. En við þurfum svo mikið að bæta okkur í samtali og þess vegna eru svona hátíðir af mjög svo af hinu góða. Hefur þú tekið þátt í einhverju svipuðu áður? Já, sko, ég hef tekið þátt í fjölda svona viðburða, en þetta er fyrsti viðburðurinn sem ég tek þátt í á Íslandi. Ég fer reglulega á ráðstefnur og ræði þessi málefni í útlöndum. Eða minnst að þú veist, það er alltaf verið að bjóða mér, alltaf verið að efna til einhverja viðburða og ræða lýðræði og stjórnmál og list og svona út frá ólíkum vinklum, samfélagsvinklum og en þetta er í fyrsta skipti sem ég tek þátt í svona ráðstefnu á Íslandi. Mest alveg magnað. En er það ekki þannig einmitt að hugmyndirnar hjá listafólki og svo framvegis, að hugmyndirnar þær einmitt verða til að einhverju leyti með samtali við þá bara almenning? Jú, algjörlega. Og sko fyrir mig sem listamann þá hefur það alltaf verið sko kjarninn í minni vinnu að það er að ég á einhvers konar samtal, finnst mér. Mér finnst ég alltaf vera að eiga samtal við sko
fólk sem raunverulegt en samt ímyndað og það fólk sem sko deilir sama raunveruleika og ég og notar sama tungumál. Mér finnst það hefur alltaf verið... Ertu þá ímyndaðir sko samtal við kannski fólk sem kemur frá öðruvísi bakgrunni og hefur öðruvísi hugsanahátt? Já, en sko við deilum sama raunveruleika. Við sjáum sömu hluti og við tölum sama tungumál og sko ég hef komið sérstaklega í upphafi míns ferils, þá var ég oft sakaður að vera að reyna að ganga fram að fólki eða ögra fólki eða eitthvað svoleiðis. Ég upplifði það aldrei. Mér fannst ég verið að gera eitthvað sem var í sko gagnkvæmu samtali okkar á milli og væri sem sagt afleiðing af samtali. Já, en núna eins og hérna, þú veist, hlakkar þið til að vera hér og fá þetta samtal akkurat þetta, spegla listin samfélagi? Já, mér finnst þetta rosalega spennandi og auðvitað ég upptekinn af því sem ég ætla að segja og langar að segja og langar að koma á framfæri, en líka mjög spenntur að heyra hvað aðrir hafa að segja og hvernig aðrir eru að upplifa. Og ég náttúrulega sko oft hafa listamenn mjög svona hvað maður að segja brenglaða mynd af stjórnmálum og ekki bara listamenn, almenningur hefur oft mjög brenglaða mynd af stjórnmálum og svona litla innsýn oft inn í stjórnkerfið en ég hef verið beggja megin borðs. Ég hef verið í stjórnmálum og ég hef verið líka fyrir utan þau og þannig að ég svona, hvað maður að segja, ég hef svona meðlíðan með öllum aðilum einhvern veginn, finnst mér. Já, það hljómar mjög vel. Því miður þá pallborðsumræðurnar ykkar, þær eru í dag, eða voru sem sagt í dag. Já. En... Þú ert hérna að varpa eitthvað á laugardeginum eða eitthvað? Já. Mér finnst það náttúrulega dásamlegt að vera á Akureyri í svona yndislegu veðri, sko. Og ég fer í bókval, þó það sé ekki bókval lengur. Ég er bara alltaf fyrsta stopp. Það hefur alltaf verið fyrsta stopp. Bara áður en ég fer á sko, það sem ég er að gista. Fer ég beint í bókval, skoða einhverja bækur, fer síðan að fá mér kaffi. Þá maður einhvern veginn bara svona lenda og bara... Þá ert þú komin til Akureyri? Já, ég er komin til Akureyri, en svo er bókval farið, en ég fer samt bara þarna og mér finnst þetta bara alltaf að vera bókval. Já, endilega ekki hægt að kalla það bókval. En þakka þér kærlega fyrir að koma til okkar hérna, Jón. Já, og þakka ykkur kærlega fyrir að fá mig. Og bara góða skemmtun á Lísu. Já, takk sömuleiðis. Takk. Klárir. Geggjað.